Ve bizde yañı yıldızçıq. Dostum, seniñ adıñ ne? Mavile. Mavile, ya sen qaç yaşındasıñ? Sekiz. Maşallah, sende bugün böyle dülber anteriñ bar. Onı saña kim bağışladı? Anam. Ya bugün o saña qol tuta? E. Aysa, buyur bizim sanamızğa, çünki er şey güzel olacaq. Jüri azaları seni bekley. Muvafaqiyetler! Aha, bağışlarsıñız, mümkün olsa, maña da biraz vaqıt şunda ayırsañız, yahşı olur. Selâm aleyküm, men endi şimdi sizni tanıdım, bu çipçigini dülber, dülberden dülber qızçığını bizge qaydan ketirdiñiz? Aqmescitten. Aqmescitten, maşallah. Qaç vaqıt devamında siziñ qızçığıñız oyunlarnen oğraşa? Dört yaşından. Dört yaşından. Endi mülkün aytma, o da büyük usta oldı öz mına böyle faaliyetinde. Sen bek kiçkene olsañ da, kelecegiñ belli. Neçün deyim? Güzel muzıkanı diñleysiñ, külesiñ bek güzel, em aylanmağa da bilesiñ. Devam et, balam, bo taraftan devam et, çalış üstünden. Pek yahşı oynadıñ, men pek begendim, sen küneş kibi. Sağ ol. Nevbette Mavile Umerova ve onıñ ekinci oyunı, Gürcistan oyunı.